Ningol Chakoba 2020 na lakpada ibung ipwa amadi Ningol loibisingda Manda Leima na ipapawsil pizeri. Mamangay ngalingay matamdadi Ningol loibisingna bibaw oibasingbu Chakoubagi chatnabi leirami adubu hojikti bibaw oibasingna Ningol loibisingbu Chakoubagi chatnabi oirabli. Matau karamna bibana Ningol ching Chakoukibano haiba amadi Ningol Chakoubagi nungi oiba wahantoksing adu Akhang Aheisingdagi IPAK media ki kutanga kudol tamjari mayam punna miyeng taminasa. Manipur ki khwaidagi kanglei Manipur ki khwaidagi akoi ki iraba aduga loina loina khwaidagi fajaba adugumba culture ki nat ki masal singi manungda Ningol Chakoubagi si amani handaki kumsi sahi ki su akoi ki nini panba handaki lakadoriba tang taraga tariksi deida akoi November ki tang tara trukta Ningol Chakoubagi thormasi kwe aduna masi 33 April 2000 Sahi ki matamda nongda lairen pakhang bana panba matamda magi masanupi laisnana mahaku sakuraga biba sakouba haidana khangaba nupa oibasing sibu mabung mopa oibasing asibu magi masan oiba luhongkraba mayum pankraba masan singasina nungsinabagi mari ase thamnanabagi tamakta biba sakouba se pangthokna lakhi adubu taraga nipan suba sahi sa lakhu matamda Chandrakirti Maharaj ki matamda Biba Chakoubagi se Ningol na oina Ningol se oina Chakouraga mabung mopana oina Chakouraga madugi history se hana lai biliplam se masisi anobo mayo na madalaki Chandrakirti Maharaj ki matamdagi hausik la iba mari asidaida Ningol Chakoubagi Biba Chakoubagi ani ase biba na bu kauro Ningol na bu kauro ani asigi mari ase Ningol amasung biba ani ki marakta lainariba mari ase masibu hena se silanba khunai asigi yam phajaba masagadudi hairiba machin ngaidagi hauna ikoi ki Manipur khunai kanglei Manipur da laktuna samthaduna lagi akoina hojik laidi Ningol Chakoubagi numita bibana bu erbasu Ningol bu erbasu kauraga bizari basak ase akoi punsi da charkpa chahi duma da charkpa chak chakhom dagi chak sim dagi kwaidagi athoiba chak amani haidana akoina grand feast ne na koina lobu yai adugumba chakaduna tumgraba matamda digest tograba matamda chagraba matamda olakliba singli nauri da cheliba isel singado maduduna mabung mapagi nungsibagi mari mabung mapagi nungsibagi mari sina amukasu khunai asibu nungsibagi mari ado imungdagi haurakanda se silalakani haibase aikoina khangba ngame tawbudabu chakaduda sareng thongbo obiai adagi porom thongbo obiai yen thongbo obiai makhal gi masan sing chaning bado masih masal oibasing na bobung mapasing da thawbugi moongda masi thongamdaba yati haibagi chatnabi ama lakpa manba moong ama matam khrasida ikoina uba phanglakli madugi mathakta dokhanagi adugumba lamjel tanaba dokhana si tawdragadi ikoi Chakoubagi la oi haidana ningai tawba asigumba makhalgi pressure masu yam kanna aduga madugi pressure do piraktra bhawda mabung mopa oiriba singdun lairaba mabung mopa oiriba singduna adugumba makhalgi dokhina do madu piba ngamdragadi Chakoubagi ngamjadabagi ikaijabagi adugumba tradition amasu Chakoubagi Ningol Chakoubagi nung ajaba isel aduda hariba isel asigi torban da hoba mapan da hoba I singnang tau singnang singda kupsalaktana Ningol Chakoubagi aseng pa isel ase uraktaba hajaba masak ase mosillalakpagi masak se koi uba phangni asigumba mosillagliba masak ase koina matam chana semdogdrabadi Ningol Chakoubagi se matam chupagi oina mutkibasu yari aduna asigumba amot pasaktam ase muthananabagi damaktai koina kaidoba tai haiba matamda mabung mache masal oibasingna mayum pangraba matamda nungsinabagi mari ase saugri thongbabu oirabasu madugi mabung mopana pijarapase mase punsigi oiba sidanai nadayai gi masak oiraba machinjak aduni haidana khallaga mabung mopasing uningba mabung mopasing ko pena wari sajaningba adugumbagi nungsibagi bondage aduda wakhal ado khallaga mabung mopana makokta nandhabirakpa mabung mopana nungai yaifana palu hairakpa adugumba ingna singna palu haiba adugumba makhalgi mangol ashirbat pirakpa aduna matik charaba dokhinani haina dokhnani haidana lobiba madumba matam oire aduga loina na mabung mopa oibasingna su masi masan sing aduda ngasai hairiba dakhina se masi pigani piroi masiga masuk chauba pigani haibana singbagi advertisement man bomongda aigi nas changi di dakhina kari tawramke haibana singba se hangdaba amasung masi masal oibasing aduna su asigumba makhalgi dakhina tawramo haidana namjindaba aduga loina na mabung mopasing adugi condition do yengaga mana ngamda mingondagi sen pusallaga mana dakhina so se langna na bonarak taragati hona ganba mabung mopa oitaragati madu tawbiganu madu tawuna na bagi damaktai hak Ningol Chakoubagi lakadaba nate madu tawgani hairadi Ningol Chakoubagi la oi haibna singba singa se hairaga matam chana Ningol Chakoubagi nak jet tagi
polluted ohelaiba mangtho araiba mosal helaiba factors singa se aikoi punna sengtok minaraga nungsibagi asian ba isiel oiriba iru oiriba ningol chakobugi isiel ado madu history gi nongda lairen pakhang gi matamdagi puthorali isiel se makhata na nungs asengba asma phajaba masak masu loina chiantha hansi haiba paujel se ningol oiba amasung mabung mapa oiba yumthong khuding makta kanglei khunai gi yumthong khuding makta amasung atop atopa pithribi gi mafam atai da lei khraba manipuri jati na khundaba maitai jati na khundaba ningol chakau thawra masbu pangthoke khanbiriba amasung pangthokadoriba mipum khuding makki mafamda asiguma makki jawa se manipur university gi oja hamoi hana oina aihangna aikoi paujel pizari amasung masip puja tawmina si haidana mayamda nolokse Ningol chakau haibse aikoi gi leipa asikhaki nate kari gi damakta manaba numit asida Malim gi leipa kaya da ningol chakau wi thorum se satnaram ni bano haibsi thijin bada ngasi phaugi manungda kharalu na thoi aikoi kanglei pak manipur sida ningol chakau si kaudringai gi mamangda pibabu ningol na chakau ro masum tawdana leipa kaya da haibadi ariba akoi gi puya puran kaya da ningol singna piba chakau ramba Leima leina oktavi gi warida poireiton gi warida leiba sumaina malim gi leipa kaya da su mapung jombo masan ni be jamulana chakau gi wari leiramba adudagi nepali haiba kam sida nepal da bhutan da leiba leipa kaya da maming se tonga laga su kharana Bhai Bhota Koba, India awang lupak tang leriba Bhai Bukta Tanji India matak tang bada Bhai Jiru tongan belera masih aham bada di pibana loina pibabu ningon chakau sakpa phayeng singda akui lepak sida ngasi phawgi manungda makoina ningol singna piba sakau bogi thabuk se yauri haba masidagi mabung singse ningthou se khudam na sandagi tin thousi machan pi yamba aduga ningthou mana sang aga yum amagi manungda sangamaga di lai sangambaga chapmane yedna matamdugi angan matamda yum masi makhada leipakin thou mana sangba targa di yumdo sido pona singba tawe adu Puna madu tahu sida, adigi sendiri tigi ningthau sigi macam siya mada macam kana kita Chakau besar lagi kana selalu degi kanwa macam dah, ay amma kita selalu amma na warau ni, amma dah selalu amma na warau ni, adu nanti ay yum sida, loi ni sen mayam je kau laga, ay ningam je kau kudun tahu laga, isen mayam saksamin lagi, Aheisingna Manipura, Pankiba, Ningthau, Sendrigiti, Matam Degi, Way, Asuntona, Nasidi, Mali, Lepa, Kaya, the Su, Yawon Sika Sapmanana, Pibana, Ningo Chakoubagi Vitorum se, Sanaba Hoki, have se, Laikaya, the Queen of Pangi. Ningo Chakoubagi, Hujikti, Hidanaba, Dana, Mamanwangba, Kanana, Lairaba, Kanani, Inakumba, Ilaina, Kami. Ningol Chakoubagi or Ebuji, Ningol Karan Kapi. Yumamagi Manunda, Ningol Sincheleminaba, Amana Nuai Pava Imuiba, Amana Pidun the Imuiba, Madame Duda, Ningol Chakoubala can with the tone roll of the Kangba, Yungimo Pere, Tavanate. Masi Shumang Kume, the Suyang Utkravani, Ningon Popona Simba, Kayada, so Adubu. Lari ko ina phong bada wari ko ina lina bada haragasu ngasi dagi sahi yang khai sigi mamangda leiramiba ningon Chakoubagi saktam do ngasi di oidre napan gi lamjen tanaba ngana thokre lairaba ina kunba tongan ba saktam ningon do ure loina na
matam amadadi awat siang akoina angang oiringida Ningol Chakoubagi yangai nini pamase inga aba matamni matamsida imana ngakta piyama kibiraga aikoina imagi matung illaga Ningol Chakoubagi satpada yansangdo isa chakaudorinedana nga du phajaraga nga khara thongaga adudagi akangba asinba khara yauraga sakuma ngamatada indomsa sing imabok sing mayamduga Haorokchaminabado ngasidi oidre aduga yam phajaba sanabi mana Ningol Chakoubagida compacta natraga compact siam anga to e kuina ngawne matamda pukham so wamada sing ano khara haperaga awatabi haile khara haperaga puraga satpa matamdu nongna lapi mamung nupido aduna mamang tharega manimbong compact puraga non satminaba manimbong na mamung nupi thinba mamung nupi gi phajaba nungthiba khujat ladu yengjaraga tungda salibi manemi be mado maduna haraujadana momon yengjaba pijeto hongai napada nasom samjirei adagi samlangda lehau kiraga maduda ayukki numitki mangal duda maningi mamang tharaga salamado ngasidi madu uba phangdre mapuroibana makal kayagi injil garida thilae laure aduga asum tawdana leire awunpot ki damakta khoi numittu ki damakta hidanare khudon pot akat chen ki damakta kari katkani kari dakhina tawni kari haigani sine aduna amak poda ahong walae penthokba haitaba mayamama imana ipana sa ko biro sa ko haibani phi ko haibu sunate natraga engine pan ba gari ko haibu sunate adubu sa ko wagi nungi wangtho iba Ningol anigi marakta masakti udane sieliba nungsi garaba isendo ngasigi mirol sina pura thadatlaga akem pata akoi napan gi lemjen ta na badong no thoiba thorom se masi woiram de adu hujikti hairagasu iragasu paragasu taragasu masi lowgi mahutta nangi kari hapai nangi kaidawi yam nungsiwarin Ningol punsi habase amana awang wongki amana tamlaba lamdamda wongki Ningol haibasigi nungsiraba maminga se mapam lamda thanami aduga maugi singda chalaga tongan phumde leinakiba mataroi mayamdo Ningol Chakoubagi numitta punna thengnaraga nangina anga kaya sore kari chari kamdauri hangnabagi nungainabado ngasidi masi mami samkhiba kuire hainingi aduna asumna napal haibasina nomi henjelappanina akoigi mangleramba Ningol Chakoubagi nataba thorum kaya se napan gi lamjen tana boine thoi masina Ningol Chakoubagi masakchu theli thainigi phajaram maduga hujiki siga yam thina khenare adubu Chakoubagi Myanmar da Korea da Nepal da Bangladesh da Ningol Chakoubagi adu ngasi mitelepak Manipur da kaunaribasi singtam nungsinasi adana sini kaya se sa kauraga Haorokchaminari adubu aikhui se sak chaminaraga suyadi thakminaraga suyadi aikhui masen se nungsiba haibado maduna Ningol Chakoubagi masak ongadabani thamo yaudana latolama sak chaminaba ayuktana momonuknaraga nungdangda thang satnabagi satnabisina leibaki achobu itilu heloidabani aiwapam saini thammi ibudo nungda lairen pakhang-bagi hatakta Ningol Chakoubagi hauki nungda lairen pakhang-bana panbase Kristi kumon kunthahundoida ibudo nungda lairen pakhang-ba panki masan nupi leisna amasung poireitondu chak kauduna sarai phijon tangki ngasi phawba poireida Ningol Chakoubagi haina khanari yangai gi nini panba Ningol Chakoubagi lakpada
Iramdam Leibaki Amadi Malengi Mapam Singda Leiba Ningol Oibi Punamakta Yai Kapau Jim Pizeri. COVID Laisatna Lapa Oibana Ningol Singna Yamna Nuaigada Toramase Awaba Karadi Kenaragani Adubu Ningol Chakoba Toramase Pampu Patarbasu Lengakna Kari Lengakna Sada Piriba Sana Kangluang Ngakna Toramase Pampu Si Haina Ningol Singi Mapanda Simatan Hajani Ningol Chakoba Kumaya Simati Manipuri Kunai di Hajaba traditional culture Maina Wai Tang Sham Manglam Chatagadum Chatarapana Tunda Lakadaba Mirona Su Aduma Pangtok Payaba Adugumba Yamna Mamalay Graba Kunai Sigi Kumay Amani Ingagi Ngapigani Hiangaigi Nini Panba Ningon Chakoba Mashigi Nungiwan Tokti On Tokna Hajana Hajabagi Macha Kibik Yaun Male Mashibu Amatoina Punshinbagi Nungsibagi Langlana Apunbagi Satam Ama Sagatnabagi Adugumba Numit Amani Haina Aitam Jagi Aikoi Mioibana Inakta Lading Madutana Nungsibagi Satam Sagatlaga Tamna Lagrava Min Uba Pangdrava Matamaduda Nungsibagi Maria se Tatkigadra Haina Adugumba Singnabama Lebedagi Malem de Ladiba Tuson Manshon Kana Lejadraba Maruina Nupigi Kunaibu Lab Lavashu Naklavashu Akoina Amato Oiba Tamoigi Nungsibagi Lisina Pora Aga Numit Asida Arivana Kanano Leitabana Kanano Tamoinugi Nungsibado Yenanabugi the Makta Lakrava Machan Machi Macha Nupi Sumbu Kauraga Magi the Makta Aikoi Pambom Tingduna Nupi Kunai Kari Watkani Nupa Kunai Aikoina Nangi the Makta Lady Nungsi Pambom Tingline Hybenubit Ado Sapong Navagi the Makta Aton Babu Manava Kunai the Pukatpagi Nupi Kunaibu Manava Kunai ever the Poraknabagi Otona Nintizana Zat Bizat Kaidana Adugumba Kunaya Sigi Amata Oibagi Lisina Purakpa Nungsibagi Kudam Malem the Satakpa Yaraba Malagi Manung Dangasi Haina Riba Chakoubagi Matumina Taibung Panba se Ixile Asuba Taibung Panba se Ngasidi Amatoi Vigi Miena The world one family Malema se Imuma Makaktani Haibagi Wakalon Sansilaga I quite a Ningol Chakoubada Tamna Sando Kriba Mayama Sibo I quite Amatanini Miu Kunai Amatanini Arapa Napatidana Areva Lataba Tidana Numit Asimatandi Harau Minok Taminadana Nabjava Sangle Namatan Saminaraga Tamoi Dagi Torpa Icham Chamba Nungsigilangla Tatri Haibagi Kudol Oina Chaksha Matunda Mapung Oivena Mopa Oivena Amadi Mapantau Oiva Singatuna Tamliba Kudo Ningol Oivi Singi Mapunshigi Oiba Fizi the Kidraya Tangataba Tugumba Lan Amani Ningon Chakoba Maram Aduna Ningon Chakoubadi Maite Kunai the Ginate Malem Wapunbali Signa Amatoina Purapangamba
पृथ्वी से अमतनी अखोई पुलसी यूनिटी हाइबा असिना नुंसीबना लंगला असिना लेंगागा अमतोइब सक्तम अम सागतलेसी हाइना इपा इपुना थंबिरबा निंगोल चाकोबगी नुंगी वाहनथो मसी खंगना अखोइना निंगोल चाकोरगदी निंगोल चाकोबगी मयेक असे सुम सेंगकपा मसीगी मगुन से असुम असुम लारकपा मालेमगी ओइना पांगथोकपा याबा फेस्टिवल अमा मियोइबा खुनाइना पांगथोकपा याबा फेस्टिवल अमा ओइरकनी हाइबगी थाजबदो आइना थमजरगा निंगोल चाकोबा कुइना मैतै खुनाइना लेरिबो खे पांगथोकपा ngamba ताइबंग मपुना पीना बिसनु हाइबसिमा आई थमजरी मसीगी मणिपुर हाइना कौरिबा अखोइगी लमदमसी मतम अमददी कमलेपाक हाइना कौरमी हारिबा कमलेपाक कौरम्बा मतमदुगी अरिबा अखोइगी पुवारीगी मतुंगिना अखोइगी लेसेमलोनगी मतमदा लाइनिंगथौ सीदबा सीदबगी मतमदा थोलखिबा वारी सिंगुगी मतुंगिना अखोइ लाइनिंगथौ सनामही लाइनिंगथौ पाखंबा अमदि पोइरिटोन चिंगगी मतमददी अखोइना पुवारीदगी फंगजबा वारीगी मतुंगिना अखोइगी हौजिकी निंगोल चाकौबा हाइना खंगनरिबा अखोइगी थबक थवोंग असी मतमदुददी नुपी निंगोल लोइबिसिंगना विवाहसिंगबु चाक कौबगी चटनबी अमा लेरमी अदो निंगोल लोइबिसिंगी मयुमदा विवाहसिंगना लागा चाक चामिन्नबा लैता लाइरा हंगमिन्नबा मसिगी चटनबीसे मतम सांगना लेरमी अदुबो पुवारीगी खोंसतकी मतुंगिना हाइरिबा थौरमसि सुम चथरपदा निंगोल लोइबी अमना तोंगान तोंगानबा विवाहसिंगबु कौबगी अवाबा मयाम लेरपा मदुदा करिगुम युम अमदा तोंगान तोंगानबा निंगोल मसिंग यामकपा मतंगददी करंबा निंगोलगी युमदा चटकदगे हाइबगी हंदकी चहीना निंगोल अहनगी मयुमदा चले मथंगी चहीना निंगोल अतोबिगीदा चटकद्रा मयाइदा चटकद्रा हाइबनि चिंबगी निंगोल मसिंग यामकपा मतमदा मसिना समस्या अमा ओइरक्तना अखोइगी लैसनाना चिंबगी मतमददी अखोइगी हाइरिबा निंगोल सिंगना विवाहसिंगबु चाकौबगी थबक थौरमसे विवाह मसिंग सुनु यावरक्पा ngमक्तबदगी इमुंगी लैरिबा मिसक मियोय पुनमक पुन्ना चामिन थमिनबसे फंगक्तबदगी निंगोलना विवाहबु कौबगी चटनबीसी थादोगा निंगोल सिंगबु विवाहसिंगना कौबगी चटनबीसी हौदोरकिबदी अदुन हाइरिबा लाइहाक्तगी चटनराबा विवाहना निंगोलगी युमदा लागा चाक कौबगी थबक यावरमबदु तोगा हौजिकी अनौब मिरोलना चटनरिबा विवाहसिंगना निंगोलबु कौबगी सिस्टेम असे मतम कुइनगी मानगी चटनदुना लाए मसिगी नुंगी ओइबो वाखलोंदी चुमनगी चाक चरा अमा चामिन्नबदु नते विवाहसिंगना निंगोलसिंगदा अनौबा चही अमगी पुंसी नुंसांगनबगी तरा चिंदमननबगी दुगुंबा थवाई हापीबा पुंसी नुंसांगनबगी दुगुंबा चामिन थमिन्नबगी थौरमनी अखंग अहिसिंगना ताकपीबदा अखोइबु थाबुम तरा नापुदुना पोकपीरिबा पलेम इमाना नापल याउदना अथोइ नापल कादना मपुकनिंग सेंगना मित्तगी पीताना करिगुंबा अमगिदमता नुंसीना बोर पीबीबा मपारी ममोमसिंगना खक माइथीबा हौना दियदना लाइरिकता थेंगनै अदुबु अखोइ कनागुंबगी लाइबुक थीदना पलेम इमा काइनबा इमुं कया अमा लै हारिबा पलेम काइनखरबा दुगुंबा इमुंसिंगी ओइनदी लेहौरिबा मचन मचेसिंगना पलेम इमागी महूतसिंना ओइ पुवारीगी लिगलमसिंगदा हाइनबगी मतुंगिना चलिचेसिंगना पलेम इमागी महूतसिंना अथोइ नापल कादना पुनिंग सेंगना लेहौरिबा मपाम लमदमगी मबुंग मपासिंगी दमक्ता थमोइ सेंगना पुनिंगदा करिगुम खरदंग निंजरगदी मदु लेबनमक थुंगी हाइबसे अखोइना लाइरिकसिंगदा थेंगनजै मरम अदुना अखोइगी कंगलिपाक मसिगी मणिपुर लैरिबा नुपी नुपा पुनमक्सी यामना अवाबा पुंसी अमदा हिंगनरे मालेमगी ओइना हुजिक हुजिक लाइचत अमोइना सयोइबा कोरोनागी मतमसिदसु अखोइ हाइनिंगाइ लेतन वारे अखोइगी मरक्ता अमगा अमगा नुंसिनदबा कांगलुपी इरांग नत्रगा तोंगान तोंगानबा इशू कयादा अखोइगी वाजरबा अखोइगी प्रजा खुदिंगमक्से मसिबु अनौबा नुंगाइबा याइफबा पुंसी अमा पुरुक्नबगिदमक अखोइगी मणिपुरदा लैरिबा इचल इचे पुनमंगना
हदक्ति पुकेल सेंगना थमोय सेंगना मपाम लमदमदा हराव हराव लापीरगा कनागुंबा अमगी मफमदा नापल काना कनागुंबा अमगी मरमदा अखोगी अथोय नापल काना वाखन खनबीदबिदा इसेंग सेंगना मपाम लमदमगी लेहौरिबा मबु पासिनदो याइफनबा अमतंग थौनी बिबिगा लोइनना हदक्कि निंगोल चाकौबगी थौरमसी यावबियो सिगुम थौरमसी यावबु लापीरिबा निंगोल ओइबि पुनमंगना अꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯥꯄꯤꯜꯁꯤ ꯃꯇꯪ ꯇꯧꯖꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ